Ó bazi ól, ar hotóddin saiba Facebook? Hotóddin solaiba YouTube, ar hotóddin saiba? 9 bosór óiye torne. Allah to honó Kuran ayat den no. Tui 20 bosór zena goijjós, guná goijjós, tor añí toba kobul no goijjum. En to honikka no. Onto Arkane dhak marer, mujahede dhak marer. Añárare gaga lagai di, zaiga daikko añára gaga accí de añáralla no. Añára fura duniyat zedún Ruáingga asé, Bangladecot 16 lak. Zedún fitibir mazé Amerika, Kanada, Malaysia, Australia, Oman, Umar, Jordan, Bahrain, zoto fitibir Ruáingga asé, zedún but dhufi dhufi mori zargói, tará beggúnolla accí de, tuáñra añárare bol do. Fottí din dhak marer de na, hoótte zaiba dar. Ek báiye fusár lor, tui kiyá no zos, beçi bukor loi kiyá gúm zaikkós? Ar boyos diyé de. Añí Allar Kuran dóri hoódde onorar muddún. Añáre zodi murubbi ehón ijazot dai goron no zai, zaiboi. Ar to Arkanolla betturer. Ar Arkanor zobinor mazé ammaye biya de. Abbaye zolum de Arkanor zobinot. Ar cóñttu dóre de Arkanor zobinot. Ar to Arkanor dá gúralla to betturer. Arkanor nara gúralla betturer. Ar to bot gasor hol fatalla to betturer. Añí Kuran dóri biccá di onorar samne to añí honikka thiañ háiyore dalali gorí de no. Añí zodi honikka thiañ háloi, hono ARSA thiañ hái, hono ARA thiañ hái, hono ARSU thiañ hái, hono Islami Mahazor thiañ hái zodi gorí de óile, Allah añáre kaferor fore jahannamot douk. Añí ekmatro Allar Kuranot di hoódde añár agottu boro boro alem, muhaddes ól boi táikke, tarare saikki, Allare saikki, Kuran ar Kuranot di hoódde, ekmatro Rasidong, Busidong, Mongdu, Ciyoktor, Mambara, Tombazar, Bolibazar, fottí din lac báiyore aiyér, fottí din marer, zulum gorer, tara dhak marer, tarare dinot óile uidda fuadde, raitte óile azer fore nozon Mog bagi gaur uçé. Yián bordac gorí no fari, añí Arkanot zaibolla redi óiyi de honikka lano. Añáre honikka hoiyé de no. Honikka hoiyé de no, añí Allar Kuran dóri hoódde, añáre honikka, tui no zale tore mariyum, zale thiañ diyum, añí betonor acále hoódde no. Añár beçiye hoiyé de no, honikka hoiyé de no. Añí zani añár bou hál dile bida no dibo, añár maye no dibo. Añár ma baf ehón asé. Ekmatro Arkanor zobin añár hók. Añár Arkanor zobin Busidongor, Rasidongor zulum gorer de beggín añár baf nái. Añár Kuranor ayat añáre baza der, tui eçé no tákis. Añár Rosulor hadise baza der, tui eçé no tákis. Rosule nize hoódde, "ألا كلكم راع، ألا كلكم راع، ألا كلكم راع." Tuáñra beggín zimmadar, beggín zimmadar, beggín zimmadar. "وكلكم مسؤولون عن رعيته." Tuáñrattú kiyamotor maçor mazé fottí zonottú zimmadari zuab diya foribo, adai goijjón né? Añára mone gorí gurufor zimmadar, ibáttu fusár loibo. Añára mone gorí mazi zimmadar, mazittu fusár loibo. Añára mone gorí maldar motuwali zimmadar, maldittu fusár loibo. Añára mone gorí ze honó uggwá zimmadar no, Rosul hoódde, "ألا كلكم راع", tuáñra beggín zimmadar. Kiyamotor maçot fusár loibo, héçe bútore añí goillí. Héçe bútore, héçe bútore ar uggwá Kuranor ayat, Sura Taharim, 6 nombor ayat. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah fottóm hoódde, "Ó banda, tor gaa yiánore jahannamottú basa. Córil yiánore age basa, nombor 2 tor ahalore basa." Tor ahalore? Ahal mani hon? Fottí ekzonor ahal, góror ahal óilde, uzir ahal, bou fuain, soddaror ahal, malda, mazir ahal, bollok, hed mazir ahal, zeto bollok asé, kemp lidaror ahal, fura kemp, siyarmenor ahal, fura inuwan, MP-r ahal, fura zela, montiri, raza, presidentor ahal, fura dec. Fottí ekzonor ki? Iín tarár ahál, ulamaye keramor ahál, ar zedún fura ummot, beggín alemor ahál, alemor ahál, alemor daitto, ulamaye keramor daitto, fura ummotore jahannamottú basaiyóre jonnotor rasta dahái don. Subhanallah bolen. Hoódde huzur hoçé asé? Kuranot asé, hádisot asé, eçé alem asé, fusár loiyo. Rosule zebet somot hoói giyói Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde Rosule hoói giyói, ahéri zomanar ummot, tuáñra Rosulore lon no faiba, Rosul nái, no aibó. Toi añára ki goijjum, haré dóriyyum? Tuáñrattú zodi lage ulamaye keram aibó, tarár fisali dóijjo, tarár hotá dóijjo, tarár fisali dóri dóri, tuáñra zodi fisali dóro, tarár hókkani alemor mocuwara goró, tuáñra añí Rosulore lot faiba. Alhamdulillah bolo. Hoódde Allaye hoiyé, dolil asé, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Ó amar holizar banda, ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, "In kuntum tuhibbunallah", tui zodi, tottú zodi añáre lage, añár zonnot lage, añáre bálobaco, taále prem goros, añáre muhábbot goros, lon no fabi, no fabi, no fabi, no fabi, keéngorí lot faiyum? "Fattabi'uni", añár Rosulore dór. Haré dór? Rosulore dór. Ódu Rosul nái, ulamaye keramore dór. Ulamaye keramore dór, Rosulor torika dór, Rosul nái, haré dóijjum? Rosulor torika dór. Arek ayator mazé dahá diyé, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Hono model, hono style, hono design, honíkkar mazé cánti nái, ekmatro añí cánti raikki Muhammad sallallahu alaihi wasallamor design modelor bútore. Rosulor torikare dór. "Yuhbibkumullah", añí tore bálobaiciyum, tui añáre lot fabi. Alhamdulillah bolo. Aró diya foribó dolil. Yar fore bout zone hoó, hoódde moulovi manúic ókkole waz goré de Kuran hadis no, ayat no hoó. Iín hoiyé de memazat, Inglicot hoiyé de ni. Híyan mari aittu on, híyan mari ki? Rosulor hadis, "Absaran nas man nazara ila uyubi", osokubá bála zibáye nizor aib dehé. Osokubá bála. Sob somoi hoór. Hédin na bout zone ekzone hoódde, añár hane fúinni, uggúa boyosko manúic, hoódde eskul kiyólla foradde eçé? Tó foraile ki ó sasa? Hoódde tiyan mute. Ekka ekka guná óibo náki dhoóñr guná óibo? Kobira guná óibo. Ki guná óibo? Hoódde keén óibo? Dahá diye abar. Eskul foraile beggín tiyan mute hoiye, beggín mute. Mastoror bútore toblig ola nái, mastoror bútore tahajjud ola nái, mastoror bútore dinor ham gorédde nái, mastoror bútore din fosar gorédde nái, mastoror bútore bidecóttu lak lak tiya jihadot mujahidore dedde nái, mastoror bútore eçiye bou fuain eriyóre Arkanot ze jihad gorédde nái, mastoror bútore házar házar asé, kibábe ummot basé, kibábe Arkan basé, hé fikir loi rati din hañdedde asé, Rosulor torika loi asé né nái? Tó mastor beggín tiyan mute, guná óibo né no óibo? Ekzone senta sur goijjé, hoódde Kutub Alom beggín senta sur. Tuáñra ki hoó? Accá, ói né? Ói bóle. Ekzone senta sur goijjé, taháre hoódde, "Huzur, onottú dawot aá forer hoçé Musora?" Hoódde, "No aiccúm." "Kiyá huzur?" "Hakka óiyo, Musorar maincé senta sur goré." Haçibo né hotá gán? Haçibo né? Beggíne senta sur. Hoódde, "Modina ola bicí betal. Modina olaré zodi galali goré Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoçé, Rosulor gan no foribó?" Hé hísabe tuñí galali goríbar age sinta gor. Hotá gán hoçé, ze hoiyé taré hosúri di faribí de. Mokka ola beggúnore galali gorí no faribí. Mokka ola beggúnore gorí no faribí, Rosulor gura gucthí eçé. Dui lombor mazé sahaba keramor kobor eçé asé. Tó andaze mon zokka honi fariba. Allah ola manúic Mokkat nái? Asé né nái? Hé hísabe Mokkar mazé ekzone betal goijjé. Aiccá, Kutub Alom, Baluhali, honó ekkán zagat ekzone galali goijjé, beggúnore gora zaibo né? Gerami manúic uggúa atikká betella hotá ekkán hoiyé, hoóde Bangladecór manúic beggín hoóde biyadob. Ki hoiyé diya? Aiccá, Bangladecór manúic zodi beggín biyadob, 17 salor mazé, 16 salor Ruáingga aiyé de bara hone loiyé? Gerami. Bara hone loiyé? Gerami maincé. Hestaniyo, Dhaha óite loi Tennaf foijjonto. Er manúic no aiccé Tennaf edde, Cek Mading edde Tetuliya foijjonto, e címa edde o címa. Er manúic no aiccíl de, focásonor góttun aññí tottaza dekkí de, uggúa fulicor ofisar, uggúa fulicor bouwe burhá kúliyóre Ruáinggalla diyé. Uggúa fulicor Bou. Subhanallah bolen. Allah, añárar hátor mazé kemota nai, dibar bodola yó nai. Zendilla Abu Bokkor Siddiqore hoór, "Ó Abu Bokkor, añí beggúnor bodola dibolla asé ni, tuñí Abu Bokkoror bodola dibar añár hátot nai, kiyamotor maçot Allah dibo." Alhamdulillah, añí Allah tuli diyum. Yá yó Bangladecor zonogon, focacon, tarar bodola Allah kiyamotor maçot dibo, incállah zará giyói taráre jonnotor zaga dibo. Allahumma amin bolen. Allah Bangladecor zedún zonogon asé, musolman kolimawala, focacon, zonogon za asé, beggúnore Allah e Ruáingare ehsán goijjé, yiánor bodola maf gorí Allah jonnot dan gorouk. Allahumma amin. Ekzonor karone arekzonore galali no goriba, mon hóraf no goriba, Islamot yián nai, Islamot yián nai. Buzí faijjó to yá? Ek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozorot añára ki hoó? Añára mone gorí de, hoda añáre sinón né no hoó? Añára no hoó sob somoi? Añáre sinón né no hoó? No mato ká bái. Híyan mani añí folanar bái na, folanar fua, folanar neta. Hé no foriso? Accá, thík asé, ekzon tíai hoó. Íba alem ók, mastor ók, digiri wala ók, tahajjud wala ók, toblig wala ók, ze gurufore ók goi, ekzon tíai hoó, hoó de huzur, añí jonnoti. Hoi fariba né? Hoi fariba né? Hozorot Abu Bokkor Siddik jonnoti. Allah nize hóbor diye, har hañsé acára mubaccara 10 zon. Yar fore hoiyé de Umar roziyallahu anhu jonnoti, Usman jonnoti, Ali jonnoti. Héçe bocarot di baade yó, yar fore yó fura zibon giyé hainte hainte Umar, Usman, Ali, Hozorot Abu Bokkor Siddikor. Sob somoi hañdar Hozorot Usman roziyallahu anhu. Koborottú zaibar cót hañdito, dhákottú zaibar cót hañdito, sahaba keram fosno goré, "Usman, ó Rosulor adoror sahaba Usman, Usman, keno kañdo? Koboror dhákottú zaibar cót engorí guzoró hañdo keno? Tuáñre jihador moidanot engorí no hañdo, gaf biyaram óile no hañdo, sombot ata gat óile no hañdo, bifodot foille no hañdo, koboror dhákottú zaile eto keno hañdo, karon ki?" Ó amar adoror sahaba bái, añáttu e kobor ibá dekíle, koborostan dekíle dhor dhor lage. Karon e kobore juwan ó no sine, bura ó no sine, gorib ó no sine, zomidar no sine, muttodi no sine, imam ó no sine, e kobore bilding ó no sine, façai ó no sine, e koboror mazé buzurg ó no sine, gunagar ó no sine, jonnoti ó no sine, dóri hoçé niza? Kobor ibá, hé durot thani nizagói, hétolla añáttu koborore dekíle dhor dhor lage. Ó Usman, tuáñre Allar Rosule hoiyé de no né, 10 zon jonnoti sahaba, 3 lomboror mazé Usman jonnoti. Tuáñre no hoiyé de, tuñí jonnoti, Allah zana diye Jibril alaihissalamor maiddome, tarfore hañdo keno? Hétunor mazé kobor kiyólla dhor lage, tuñí to jonnoti, tuáñttún guná nai. Hétunor mazé juwab de to Rosulor adoror sahaba bái, ze Allaye añár amol kúci óiyoré, añáre gom lagi, añár amol gom lagi jonnoti ói fare, hé Allaye hono amol, hono ekkán zodi gom no lage, jahannamot dhíkela di fare, hétolla hañdi. Ze Allattú kemota homan asé, jonnot di fare, jahannamot. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Uikká ar no sai. Insán edde jinnalle ki baraibó Allah? Jonnot baraibó. Hétolla añáttu dhor. Hétolla añáttu dhor. Ó Usman, hé hísabe ek lombor ikká giyó, dui lombor, Allah naraz óiyoré tor cálthíko thaçi loi jahannamot dibo dhor. Arekkán hotá asé de no né, tui Rosulor zamai no né? Duziyar zamai, Zunnurain, hoziyar zamai, Rosulor zerfua duwa diye Ruqaiya rodiyallahu anha, Umme Kulsum rodiyallahu anha, duziyar zamai Usman. Hé hísabe tuñí Rosulor zamai. Ó bái, ó amar adoror sahaba bái, Abi Huraira bái, ó Rosulor holizar sahaba bái, añí Rosulor zamai, kobore añáre somman dibo. Añí Rosulor Ruqaiyar zamai, añáre kobore somman dibo. Añí Rosulor tin lombor sahare, president, holifa añáre ki dibo? Jonnotor zaga dibo. Rosulor sahaba, Rosulor bondú, Rosulor Bondú, Rosule yó hoói giyé, "لكل نبي رفيق ورفيقي يعني في الجنة عثمان." Fottí jonnotor mazé foigambor ókkol uggúa uggúa ki táibo? Bondú táibo, Rosul hoódde añár bondú óibo de Usman. Subhanallah bolen. Jonnotor. Hé hísabe tuáñttú kiyór sinda? Añár Rosulor zamai, kóboror sinda nái. Añár Rosulor bondú, kóboror sinda nái. Ó añár adoror sáhaba bái, kolimawala Rosulor bondú bái, e kóbore Rosulor zamai no sine. E kóbore Rosulor bondú no sine, e kóbore Usmanore no sine, e kóbore Rukaiya zamaire no sine. Kiyá? Keéne buzí faro? Añí ze tottaza dekkí de, añí funní, ó Rosulor sáhaba bái, Rosulor hoillar bodu Fatema, Rosulor bibi, holizar bibi Aisha binte Abu Bakar. Abu Bakkaror zerfua ziba accíl, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu anha, Rosulor bibi. Hé hísabe Fatema Rosulor zerfua hoillar bodu, eén hoiyé abba. Sayyidatu Nisa Ahlil Jannah rodiyallahu anha, tamam maiyafuain, jonnoti maiyafuaindor sordar. Híbare buzáiye de, Rosule hoódde, "Ó añár adoror hoillar bodu Fatema, Fatema, añí duniyattún zaiyum óito fare tor age. Añí beci deri nái, deri nái. Ózi, sás, duniyattún añí zaiyum, añí tor age zaiyum, somboboti noóile tui añár age zabi, kintu ekku fuare, tor fuare añí zani faijjum, añár fuare tui zani faribi. Allar kanun, añáttu tolla beci ador." Adoror bibi Aisha, sás, koborot zaile foriso dibi, añí Rosulor bibi, sás, foriso dibi, añí Abu Bakkaror zerfua Aisha. E kobore Abu Bakkarore no sinibo, Rosulor bibi hoile no manibo, no manibo, tor iman tui banai lo. Hétolla, añáttun, añí Usmanottú dhor lage de, Rosule zodi, kobore zodi Rosulor zi Fatemare no sine, Rosulor bibi ammazan Aishare no sine, Abu Bakkaror maiyare no sine, añí Usmanore ki fiça dibo? Sinibo né? Hétolla añáttu kobor dekíle dhor dhor lage. E kobore añí tottaza dekkí de, añár cúddor horíre nizai, añár hoórore Mokka golli golli hañdaiye, Mokkar mazé hañdaiye, Modinat hañdaiye. Hoór honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usmane biya goijjé de íba hár zerfua? Rosulor zi. Ma honnúa? Khodijatul Kubra rodiyallahu anha. Zibá nam Tahera mani pobitro accíl etolla. Zerfua, sairi fua óilde háttun? Khodiza rodiyallahu anha. Hoódde añár horíre nizai, hoórore goldi goldi hañdaiye, añár hoórore rani banailde, biduwa banailde kobor ibáye. E kobor añáre sát dibo? Ze thaimor mazé Rosulor honó bondú no accíl, accíl bondú Hodiza. Muúntu dhebal. Héen Hodizare nizai Rosulore etim banailde Mokkat fiça hába óilde. E kobore Rosule ze dhebalore niza, kiyó no accíl ar bondú. Ze thaimor mazé Hodizaye mal sombot beggín diyóle dhebal hísabe accíl. Héen e kobore ki no sine? Honó somman kessú no sine, e kobore sine de banaiyé ma. Añáttu dhor lage de, no zani hondin añí Usman, añí Usmanore hondin than mariyóre nizagói, añár sombot zominot tái zaibói, añár beggín tái zaibói, fuzzí tái zaibói, añár bibi rari ói zaibói, añár fuzzí etim ói zaibói, baba no faibó. Añí e kobor, e koboror mazé lait-o nái, e koborot fen-o nái, e koborot fañí nái, e koborot nasta nái, e koborot bondú nái. 30 óite 40 házar bosór e koboror mazé táka foribó, agunor gór, lóffugor gór, háfor hoórani, firistar fiçani, e koboror azab dhor dhor lar. Hétolla añáttu dhor lage de, añí Usman e koboror dhakottú zaile, añí edde ailla óittare, añí e koborot zagói foribó, añáttu kobor dekíle dhor dhor lar. Hétolla hañdi, hétolla. Rosulor hadis, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó añár holizar ummot, adoror ummot, ó kolimawala ma bon, Kutufalongor ma, Kutufalongor boin, ó dinore monot gor, beci beci zikir gor. Ar hoto din Facebookot cómoi diba, ar hoto din TikTokor maze cómoi diba, ar hoto din nas gan saiba, zamai giyé hamot, zamai giyé sóorit, mobaile nas gan sór, nas gan sór. Zodi dhak mare cúk commot goribi ki? Ó ma boinain, zara awaz cúnor, mobailor guná hoto din goriba? E mobailor kene afon banor, monot no uçé, fottí din dhak mare cúk commot, folanar bou mara giyé, zuhuror fore jonaza, no hoó? Oçaguttú dhak marer, Musara bazarottú dhak mare cúk commot, folanar zi mara giyé, asoror fore jonaza, no hoó? Folanar bou mara giyé, folanar zamai mara giyé, ecaror fore jonaza, fottí din none jonaza forir, ar ma boinainde zodi no foro, tuáñra dehódde none. Ó ma boinain, gusól goródde none. Tuáñra none nize zai hamful kulor, nottul kulor, hor beggín kulor, kuliyóre landa gorí koborot dódde none. Tuáñrattú ke monot nai, monot nai. أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Hé dinore beci beci yadgiri gor, yadgiri gor. Hon din? Zedin zamaittú hári ni zaiboi, fuaindor bukottún mari ni zaiboi, kettalir mazottún guzuri hañdaibo, e dinore yadgiri gor, yadgiri gor. Hé dinore ekká monot gor. Hé dinor zikir gor hon din? Mobail zodi loi fela, honikkare no dibo, hamful kulile dibo. Loti dibo na, gumor maze hamful kulile tham faile, tham faile eri dibo, eri dibo na, no dibo. Bout zone dhahate kulile udda kulto no de, haçi luwa fore. Asé ne nai? Ó holizar ma boinain, kolima wala ma boin. Ze hamful ar kulto no dir, nottul kulto no dir, mobail no dir, en ekdin cómoi aibo, en ekdin cómoi aibo, ar hamful kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, nottul kuli loibo, haru kuli loibo, siyol kuli loi felaibo, Mondu ar Anuar cúna, dui thikol, adá thikol medel, arai thikol cúna siyol, der bori, dui bori siyol, golattú kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, no táibo. Anti kuli loibo, góri kuli loibo, beggín kuli loi, landa gori horo kuli loibo, mobail loi felaibo. Ze mobail loi fori táki, namaz koza gorir, tahajjud koza gorir, ecerak koza, awabin nai, Kuran telawot nai, e mobail loi felaibo, hamful siyol anti beggín kuli loi, landa gori koborot dibo. Allar kosom gori hoir, adoror zamai fuare no zaibo. Adoror futo no zaibo, adoror zi no zaibo, adoror ma baf no zaibo. E koboror maze eka gór, ere lait o nai, fen o nai, gorom lar, 100 watt barailam, hoda andar óiye, gusol hanor maze lait dilam, andar óiye buli hoi, lait aro nuane, ainne gorom lar, zamair uggúa, zama bouwar uggúa, fuaindor uggúa, alada alada fen, mehemanor uggúa. En ekdin cómoi aibo, zedin are lenda gori hór kuli loi, wan sait kuli loi, teri bis sari kuli loi, hamful edde siyol beggín kuli loi, lenda gori, ar hór gar maze kessú no táibo, no táibo, no táibo. Ó Kutufalongor ma boin, zedin añáttu beggín kuli loibo, añáttu eddur cókti no táibo, añár siyol galo felor, añár hamful galo felor, añáre ekka lenda goror, hoibar cókti no táibo, añáre gusol dibo de, ze gusol hana semot gorailam, tais gorailam, e gusol hanar maze gusol no dibo, bar kule háñcor maze gusol dibo, zeçe fuainde mutito. Héçe durot monzakka zaga ekkánor maze ar gual di gusol di, añáre beggíne loi, ze beci afon, zare beci habailam, ze beci afon, te handor loi koborot dibo. Ó amar adoror kolima wala ma boin, e koboror maze lait o nai, fen o nai. E koboror maze adoror fut no zaibo. Házar házar ar sóge de, ma mori giyé de 3 din no, fuaye mobailot guna gore. Ma mori giyói, Fuaye koborstanor hañsat mobail zolar, TikTok zolar, bou mori giyói, satta no furaite tor golar siyoni yián loi, tor hambur ín loi, zamaiye ar uggúa biya goríbo, tor monot no táibo. Ó kolima wala ma, boin, añí manúic zon tuáñrar ducmon no, ducmon no. E pitibir mazé afon nái, afon nái. Ekmatro afon óile zibáye tuáñrare koborottu basibar hók hotá hoó. Hóde huzur, ulamaye kerame ducmoni goré. Kene goré? Hóde ulamaye kerame none añárare Bormat di feçar, jihadot di feçar, beçi fuain ari goré, fuain etim goré. Ó holizar bái, Rosulor hotá dóri Abu Bokkor biccác goijjé jonnoti, Belal biccác goijjé jonnoti, Abu Jahel biccác no goré, duniyait táite jahannam, cúddo sasa Abu Lahab jahannam. Har hotá biccác no goré de? Rosulor hotá, duha diye enkoi, jadugor buli hoiyóre bana duha diye. Yá yó, ekmatro zominot dahá zare ulamaye keram tuáñrar ducmon no boniba kiyá? Honódin aleme no hoibo de Amerika, Kanada, Malaysia za tiañ fabi. Sob somoi hoibo de tobligot za, haramit no zai, nomaz sam foro bái, koborot kiyó no zaibo. Buzá de hone? Ulamaye keram. Hé hísabe bái, añár óito fare yián onoralla las boyan. Añí abar onorar samne to aiccúm de biccác nái, añár dilor hotá. Añáre hono honikka théle diyo no. Beggúne hodur zaito mon saile onor kúci. 100% añí Kuran dóri biccác di, cóto cót percent Allar loi wada gorí goi hoi. Wa inna alaikum lahafizin. Ere guinda asé duizon. CC camera asé añár hátot. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Asé né nai? Ere guinda asé. Honikka no laibo. Tara sakki asé. Añí edduror mazé añára aijjó ejazot no der de tolla. Kiyá jihad hoó de yián monor icca no sole. Zimmadar murubbir ejazot lage, mocuwara lage, mocuwara gorí ham goijjé. Ó Rosul, añárattú Mokkalla betthura 2 bosór fara giyé goi, Modin Mokka zai, tuáñrare bagan diyé Modinawala, gór diyé, bou diyé, sombot diyé, beggín diyé, cánti raikké, tarfore ka Mokkar hotá hoó, ó Rosul, nagi añára dec Mokka, añárare zodi bagan de, abiyata zerwa de, sombot de, rus edde birani hába, nagi añára dec fora no farir, Mokkalla beththurer, ó Rosul aiyó Mokka zai. Ó Ruáingga bái, geramor estaniyo bout báiyain de hoó, bout boinain de hoó, bout focáconor báiyain de hoó. Ki hoó de? Ó Ruáingga bái, tuáñrare none ki ki der? Racon der, sabon der, giyas der, gór der, zaga der, faní der, añára fulic, armi, BDR fara dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, tóka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Tóka Arkanor uzu só, fummikká só, ó focácon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi, BDR, ó focácon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo boin, tuáñra zodi añára 13 kezi mazé 13 bosta soil do mace, zodi zonor fise uggúa uggúa soil do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añárare dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añárare nasta háibolla thiañ do, kurar zagar mazé zodi soil do, tarforeyo Arkanor muhabbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zobinolla feththure, Bormalla feththure. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añára de Ó huzur, añára bilding goijjí, totta gór bainní. Ó huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngot dóri maf sai. Zodi ID card banaiyós, toó dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toó hoibo de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toó hoibo de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toóu hoibó de Bormaiya. Hoódde huzur R15, motorsaikel asé, Pulsar asé, toóu hoibó de Bormaiya. Hoódde huzur añí hend mazi, toóu hoibó Bormaiya. Añí huzur geramor siyarmen, toóu hoibó Bormaiya siyarmen. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá. E bacá ar no táikkum, no táikkum. Añáttu dec asé Arkan, añár Arkanor zomine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar cómoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine Pren no, Muslim Pren, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hoón, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, dec edde bidec ki jinis forók goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, aññí yó tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন? স্যার বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্তির হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর, কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মধ্যে কোরআনের কথা বলি ময়দানে, উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মধ্যে মানে জেহাদর বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরও ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম। হুজুর, অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বাড়াই দিন। সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর, দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না। তিন্ন maincór dua forda sára kobul óibo, Rosule hoiye. Hér bútore ekzon óilde wa da'watul mazlum, mozlumor dua. Huzur, dua korben. Hé hísabe focácone dua sá, focácone ki sá? Fulice hoó, "Huzur, dua korben amar jonno, amar abba nai. Goto mace abba silo, ammayo silo. Amma mara gese huzur, abba mara gese 3 bosór age. Amar amma mara gese 2 mac age. Huzur, age fon dile amar amma risib goitto. Amar amma risib goitto, 'Baba, kemon asen? Tui to Koksbazare ases baba. Tui to Koksbazare ases, Koksbazar ekdom céc dike, border, Arkanor border. Baba, kemon asos? Háisos ni?' 'Amma, háisi, bála asi. Diutite?' 'Ammu, diutite, ehón gumabo.' 'Córil kemon ase baba?' Fusár loito, 'Huzur, ehón amma nai, amma mara gese 1 mac. Amar fon kiyó risib gore na, bou risib gore, amar istiri risib gore, amar boni risib gore, amar hala risib gore, ammar mobail bondo, ammar mobail bondo. Huzur, amar ammayo nai, abbayo nai. Dhaka zamo, ki jonno zamo, kare dekte zamo? Huzur, ami zodi barit zai, ami zodi Koksbazar teke garit zai, zedin ammare fon ditam, sedin amma, amar amma fura rait gumaito na, amar jonno bosi tákto dorozai, geide, amar baba aisbo, gumaito na, amar jonno hána redi, amar jonno rasta redi, amar jonno gorom faní redi, amare buke anzai dóri kañdakandi goitto, amare cumma dito. Ó huzur, Maulana Imam Husen bái, amar abbayo nai, ammayo nai, amar bari Dhaka Gazipur. Ehón amar zaite mon sai na keno sar? Ó huzur, zare dekár jonno zaitam, te duniyar teke bidai nise, ke amar jonno dua korbe? Huzur, amar amma nai, abbayo nai, ze buze duk suk, ze dua gore, zare latti dile, zare teka na dile, zare kissú na dile, buka rakile, tarfore dua gore, amar babare basa, ó Allah. Tarforeyo amar sontanore basa, amar sontan fulic, armi, BDR, ó Allah, bifod táke hefazot goren, eksiden táke, cúttor táke hefazot goren. Huzur, aijja 2 mac par ói giyé, amar doroza bondo, duar doroza bondo. Amar ma risib gore na, fon dile risib gore istiri, sontan. Boin, amar ammar mobail bondo, mobail bondo. Huzur, amnara zara Rohingya kempe asé, taderke boli, ektu dua korben procaconor zonno, abba ammar zonno. Allah, zader ma baf nai, procacon, senabahini, fulic, BDR, RAB, noubahini, zoto bahini, biman bahini, zoto procaconor sakori gore dece bidece, zader ma baf duniyar táke bidai nice, tader koborke Jonnatul Ferdous banaiya den. Bolen Allahumma amin. Ó Allah, procaconor ma baf zader abba amma attiyo zara koborbasi ói giyé, taderke maf gori den. Bolen Allahumma amin. Arekbar bolen Allahumma amin. Zara procacone asé, procaconor daitto asé, tader ma baf, attiyo swajon zara basi asé, taderke hayate toiba dan goren. Bolen Allahumma amin. Añárattún sob somoi hás gori hestaniyo bái, hestaniyo boin, Bangladecor zonogon, taderke Allah Hozorot Belalor moton kobul gore, taderke maf gori den. Bolen Allahumma amin. Zara amaderke ehsan gorse, Rohingya mozlumke ehsan gorse, sahara dise, jane male nusrot gorse, aijja 9 bosor, er age táke onek bosor age aró Rohingya Bangladece asé. Kintu meir zamair moton buke anzai dóira, buke raikka, buke sabaiya, muhabbot goiya, doiyar nozor de Bangladecor zonogon, procacone Rohingya musolmanke zaga dise, jane male nusrot gore, ó Allah, taderke asman táke nusrot goren. Bolen Allahumma. Ekka durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bái, hás gori koborot ki fusá no loibo? Haró fua, haró nati, moloi sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, hon gurup, komandar, fusár loibo né? Fusár loibo de iman asé né? Ki fusár loibo de? Protom sual, من ربك؟ Yiánor ortó óilde, añárar uggwá ustad, ziba Hanif sáb huzur rahmatullah alaih, huzurottu Buhári Córif foijjí, ziba Ruáingga bácar kitab leikké. Huzure hoó, e hotágan hobbar hoiyé de añí fúinni, híanor maáni goittó de, yián maáni tor imanor kaáttán bair gor. Imanor kaáttán bair gor, tui ki munafek, tui ki sóitto musolman, náki Rosulor ummot, náki honó kessú, hát torika loi kaát bair gor. Zodi sóitto kaát bair gore, hétunor modde القبر روضة من رياض الجنة. Subhanallah bolen, kobor jonnotor bagan. Zodi kaát bezal ó, أو حفرة من حفر النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Tor kobor ki ói zaibo? Jahannamor gara. Fottí din dhak mare kobore, أنا بيت الوحدة، أنا بيت الدود, añí lokfugor gór, añí eka gór, ere honó bondú nai, taka ta no sole. Ó musolman, ó insan zati ól, zara zominor uore asó, eçé aá foribó, yián monot gor. Hondin aibi sikiuriti nai. كل نفس ذائقة الموت. Kintu beggúnor ki asé? Beggúnor mout asé. Aibar siriyal asé, zaibar siriyal. Aibar siriyal asé, zaibar siriyal. Nati mara giyé, dada kulot loi jonaza foijjé. Fua mara giyé, bafe jonaza foijjé. Asé né nai? Sattor mara giyé, ustade jonaza forer. Hé hísabe har age hone moribo, biccác nai. Yá Hozorot Usman roziyallahu anhu hañdito de, ze Rosule hoóiye de, ó zi, ó adoror bibi Ayeca roziyallahu anha, ó Fatema roziyallahu anha, tuáñrar iman tuáñra banai loiyó, añáráre acá no goijjó. Hé hísabe koboror mazé ezzonor bade ezzon solibó né? Solibó né? No solibó. Aijjó to maa boine, en ekdin cómoi aibo zedin añár hamful, hoór, hamful kúli loi ar zonor hanot óibo, siyol ar zonor golat óibo, haru ar zonor átot óibo, anthi ar zonor olot óibo, añár nottul ar zonor nakot óibo, añár fetir hoór ar zonor gat óibo. Añár kessú nai, sada ekkán, hoór sada ami hoór, fañssán, toó no faille tinnán, iín loiyóre añáre koborot dibo, héçe honíke hobor loito no zaibo, cúddor fua són bazaibo, zamaiye biya goribo, afon kiyó nai, hoddúr dur koboror afon, mattor Allah, subhanallah bole. Allaré razi goró, hár razi goró? ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خير له من زوجة صالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoódde, ute beci zomidar, ze duniyat táite koboror saman zuraiye, bouwa dindar. Subhanallah bolen. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Ute óilde buddiman, huciyar, salak, ze duniyar háyatot koboror saman zurai félaiye, iman loi duniyat táki, alhamdulillah bole. Ite óilde buddiman. Hé hísabe bái, añára aijjó óite duniyar lalos bad di. Kiyór lalos? Kiyór lalos? Duniyar lalos. Añár mouzu óilde kobor. Foila ki hoiyí diya? Kobor. Hé hísabe koborot za foribó de óile ki toiyar gora foribó? Ki laibo? Iman. Ki laibo? Añí uggwá hádis sóiyi duwa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Abu Zar roziyallahu anhu boro sahaba. Íbaye rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي الأفضل؟ Honnán beci afzol? أي العمل أفضل؟ Hon amollán beci afzol? Ar ek hádisor mazé Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, héçe hoiyé de, أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amollán beci bála Allar hañsé? Duwa hádis, dinúwa Buhári Córifor. Yíanor mazé hoiyé de Rosule, إيمان بالله وجهاد في سبيله. Hádis ibát hoiyé de Hozorot Abu Zar zibá rowayat goijjé, ek lomboror mazé iman, yáttu ar dami sommot nái, dui lomboror mazé Allar hañsé beci dami, zibá jihadolla bair ó. Alhamdulillah bolen. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Hon amollán beci bála? Iman, jihad. Iman, jihad. Monot táibo to? Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amol Allar hañsé beci dami? Rosule juab diyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة على وقتها. Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto, woktor nomaz fore, nomaz fori no de. Nombor dui, بر الوالدين, ma bafore ehsán gore, biyadobi no gore. Nombor tin, الجهاد في سبيل الله. Dui, tin lomboror mazé, zibáye jihador mazé zetunor dhak mare, hétunor redi ó. Subhanallah bolen. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor ibá yó. Hozorot Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar samne loi hoiyé, keén hoiyé? وإذا استنفرتم, tuáñrare zettót mazé jihade dhak mare, jihador moidanottú dhak mare, فانفروا, fissá ikká ikká ar no fijjó, di bade dur. Subhanallah bolen. Hétunot bair ó, hétunot bair ó, zetunot moidanottú dhak de, hétunot bair ó. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor ar uggwá hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis ibá bornona goijjé Hozorote Abu Huraira, boro sahaba, hádisor muhaddes. Híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثلاثة حق على الله عونهم. Tinnwá maincór uore ze modot gorón nan, tin bektir uore modot gorón nan Allar zimma, Allah wada goijjé. Héçe ek lombor, الجهاد في سبيل الله. Ek lombor zara jihad gore. Ek lombor zara Allare razi goríbolla jihadolla bair ó, Allah hoódde tarar zimma, tuáñrare guta no diyó tarare, mal hoçé, fal hoçé, falana dosor in no hoiyó, tarar malor zimma. Alhamdulillah bolo. Tarar malor zimma hon? Malor zimma hon? Hoódde huzur hoódde no iri. Moulovi ókkole ende hoó, gan ekkán asé. Hoódde mal aibo niya, aibar somot ze ki giyan nila? Ó 17 salor musolman, onorare hoóidde, tel fala ónan nila. Ebe no famo ki holla? Fúnon na onobo maiki kiyá nai? Fúnon na onora ikke, onora fúnon na ze biyadobi no goriba diri. Tel fala nila di bát tulo sai. Yo mone hoile uggwá Allah Allah uggwá mone hoile ebba gaza kuruk. Hono ain nai. Añí hono insa gori hoóidde no. Híba mone hoile zel lobo uggwá tuañ gorok goribo. Dhoóñr zomidar óile át tuli fariba, tel fala no ditara. Asó? Bacán no? Hofuza? Cébar cóbar nila? Rosir muda? Gunor muda? Telor botol? No botol ba? Soilor bosta? Hé? Sabon? Dimor balti? Ainno ne? Cempu? Ainno ne? Fanir thengi diye din? Ainno ne? Kessú no ano, aiyór de eçé zol. Ciyale hoó de akka fua, añáte hoó du. Bage hoó de, beggín eçé. Bagoré duñrai, cíyaloré duñrai, buijjó né? Zeçér iccá no gole, héçe AC bas golai fare, hospital di fare, rud banai fare, diba na? Feroinne hoódde ham hone goilló? E rasta, ín it thoçó failo Musa? Injiniyar hontú ailo, tar sira, injiniyar honno hone faros? Allah hoódde, Musa bóle hoódde, yá eçá gottú Feroinne wa, sówa aiccé de wa. Musar gucthí zuún accíl bóle, Musa alaihissalamor zuún murut accíl, ziín iman ainné, hítara bóle añára Ruáingar dóil therá mikká. Guccá tuáñra no óiba né bazi, massái. Keén therá de hoibar né, zor eri, hoódde eri bazi, ítara ende búa aiccé dun der, tuáñra kiyólla moror goi de héçe, Bormar mazé zai. Hí Mogottú loi faribó niya dec, no hoó? Nuwás foró de, foila hátarot za. Kuranor yó biccác no goré. Hom faáti hoitam ya. Bazi ól, ham inka goró, Kuranot toi de Allah. Onora Kuran no mano de ítarattú loi sa. Hé hísabe. Kuran no mano de ítara honnúa ói fare né? Hom bagi. Ítara Kuran no mane. Tuáñra no dóro né? Tuáñra Mog bagi hoiyé no, abar saiyó. Añí age hoiyí. Kuran no mane de ítara hontara? Noór gorí ki no hoó, hontara? Zara Kuran mane ítara mujahed. Zara Kuran mane ítara mujahed. Jihadore biccác goré musolman. Nomazore biccác goré musolman. Allah modot goríbo biccác goré musolman. Allah keéngorí dibo biccác no goré, thímo naingar gucthíye. Héen no né? Eita bize. Toi añára bekkún musolman no né? Hone abar Mog bagittú keéngorí loibo hoiba né? Buzá giyé de íte Mog gabir fúare saima háiye. Ek fata táiye de, noóile íte ham faça hotá ín kiyólla hoó? Hédin nai bóle dudor bolle saima loi diye, tuáñra háiye bolla. Bái, hamín no goijjó, háile háiyo na, tuáñra ítaré zun hoiyó. Añí onoráre ekká udahoron di. Uggúa undur, uggúa beng, uggúa undur. Beng táke de fanit, undur táke de, undur fúanar uore táke. Hoçé táke? Salot, meçit undur hañsuri no fare, undur hoçé zai fare? Fanit dhub mari fare né? No fare. Fanit toille uddúa eçe sura Yasin fore, dhoore. Hé hísabe undur fanit zai fare, beng diniyan gorí fare. Beng diniyan gorí fare. Hoóde huzur beng haddór, beng Ruáingga musolmanor dóil. Hoóde huzur no buzílam, Ruáingga musolman ó, hom Bangali ó, abar hom Ruáingga ói fare. Hér uçá zale hoóde añí Bangali. Tatta cúddo bacá óibo. Yárfore kemmot aile hoóde huzur añí Mondu fara no fara. Yá, yá, benge hoón ham gorí fare, fanit ó zai fare, fúanat ki gorí fare? Azan de de fúana, nomaz fore de hoçé? Fanir bútore, ín benger ham. Ehón bengale undur zale bóle, muá mikká foitte foitte undur zakka tura tura fani háite za forot, héçe bengale muhábbot fori giyói. Ki ói giyói? Bálobaca óiye dua. No óiyo? Nomaz kare? No óiyo? Onora goró no hono? Hamín no goijjó, toba gorí fela. Afa keén asó? Afa ubare dese na salam? Salam dile hoón suwab? Onora honodin no hoó, motto hududda no hoó. Salam dile hoón suwab? Salam dile hoón suwab? 90 an suwab. Abar hoó, hoón suwab? Taltu bonore dile hoón suwab? Hé, 90. Ó, kuwalor duk, hare buzai de tumbak. Hare buzai de, hare afsus. Tuáñrattú estekfar gora foribo abar. Estekfar gori, ete bezar gori fela lage. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hare ar no zai, no ere zurani are ekkena maze maze hoi dua. Hé hísabe salam hare dite hoiyé de bouwore. Hare? Bouwore salam dile suwab. Diba to? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái, ki hoiyé de? Undur zaloi bengale ki hoiyé? Muhábbot óiye, somporko óiye, bondutto óiye, no? Te geramor maincór loi Ruáinggale no niki? Ó, bout gerami maincé Ruáinggare muhábbot gorí ki de? Melar mazé dawot de, ze hono bifodot asan gorí. Abar, abar undur zaloi no nizagói. Hoçé musolman, hoçé un, hodún haiwan zati. Yián buzai de, mon óile dec forok óileyo ki goré? Gerami maincé zeddúr muhábbot goré, zodi ossé gerami Hestani Bangladecór ziín asé, tará zodi Ruáingga musolmanore zodi ehóno zodi no raikkúm en hoilé, focacon uddúa rai faribó né? Focacone sói gorí fara di gai dibo né? No dibo. Kiyá? Hé estaniyo maincór ehsán asé né nai? Sob somoi fañs wokto nomazot Bangladecór zonogonolla, focacónolla, zominolla ki goríba? Koborolla dua goríba. Hé hísabe undur zadde bengale ki óiye? Bondú óiye. Ehón bengattú bóle undur zalla fetthule duri óiye. Bondú, Hóbor tóbor ki asé? Dán hodún golai faijjó gañtot? Hare hoó de, ekka ekka dán bol loi bóle. Hoó de bondú, hoó de 1.5 kezi aní goiyé gañtot. Fusár lowa. Hoó de agor din asé né? Hoó de gas zuçór de, aijja 2-3 dinor. Hoó de, undu ziyé hare buzá de, bengare. Keén goittám ehón? Hare lottá diyo. Eçé aró dun zat asé de ítara bari mare. Noóile hoor mare, háf dun nái, bengore dura. Toóu undu ziyé hoó de, eçé hañsi ola asé de, lottá dure bari mare. Ehón añáre cánti de nái. Hé hísabe tará benga de, undu ziyé bóle gudar farot boi. Foóror farot bóle muhábbotor hotá tará hoó, benge hoótte biya goijjíl, híin hoó, undu ziyé hoçé hoçé muhábbot goijjíl, híin hare buzá? Ale amne de uzur tará. E bengale bout din óiye bálobacá soler. Bengattú fet furile hare saite aiyé? Undu ziyattú fet furile hore zani fare? Hotá buzón né hone ba onora? Bengattú muhábbot fet furile undu ziyare saite aiyé. Bondú, keén asó? Kintu undu ziyattú fet furile hore zani fare? Hoó de bondú, enke saito no zoiya. A bái, tuáñttú de din yián asé ham, pawar. Tui fanit tái faro, fuanot. Añáttu fet furile zodi dhum mari, eçé duro bismillah sára mora bade hono kessú nái. E bondú, añár niyot no bái, fanit lamile tuáñlla kúb fure, farot ai aiyóre estekfar fori fori boi tái de. Eçé zaibar rasta nái. Fanit zaibar. Hoó de ki goittám? Hoó de bondú, ekkán ham goríye na. Hoó de ki? Hoó de añí ekkán buddí goijjí ki, añí loi tuñí loi uggúa mobail lombor telifón gorí. Ki gorí? Hoó de añáráre de duar marketot zaile de duñraibó. Bengare de undu ziyare zodi marketot loi hotá. Gura fuaindór de fiça no dibó. Añáráre tok de tas mobail dibó, buta mobail de besibó na. Tó bondú, ei hísabe zodi añáráre marketot zone mobail no besibó, tó ki gorá za? Hoó de ekkán ham gorí. Undu ziyé hoó de añár girós zibá asé, hítar mazé findar fúñta asé, beci cúndor cúndor. Dañço, hóliba ham goré bóle. Fúñta ekkán loi aiccé lamba, ek kuaror mazé mail 2 mail zaibó. Dóri hontú loi aiccé de undu ziyé, haçiyoré zut gorí loi aiccé. Hoó de bondú, yían loi mobail bani. Hoó de no buzílam. Ekkán bengar théngot bainné, ar matá bainné har théngot, undu ziyar théngot mobail goríbo de. Ke ítara marketottú ki no dibó? Accá, bengare mobail besibó ni? Hé hísabe ítara uggúa foramorco goríyore mobail banaiyé de, ekkán fúñta matá undu ziyar théngot, arekkán bengar théngot. Giyói benga. Undu ziyattú zehón fet fure, than uggúa de. Benga hóbor fa, bondú dhake, mis kol dilo diya. Bondúye, añí zagói bóle, bondú ki hóbor, dhaikko né ki? Hoó de, 2-3 manóre than dilam de. Hoó de na bondú, ekka gúmot accílam. Añí ere bóle muhábbotor hotá tará hoi, abar hoçé lami zagói. Bengar gá benga zagói, bálobacár hotá ziyar huá bóle, híin tin hoi zagói. Toi yar fore abar zodi bengattú fet furile, than mara no fore, uçí aiyé. Hone aái fare? Benga fuanot aiyóre bondúre talac goríyore hotá tará hoi, gañtot aiyóre bondú, héngole niyole. Hotá tará hoiyóre 10 minit 1 gonthá hoi zagói. Kintu undu ziyattú fet furile, Rosule thaim mare, benga hóbor fa de bondú mis kol diye. Ze uçí aiyé, bondú ki hóbor? Hoó de dhakkílam de ga ga gonnolar. Roittor gorom beci hóraf. Obosta thík nái. Te hotá tará hoó. Kintu undu ziyattú fet furile Rosule thaim mare, benga aái zagói. Bengattú fet furile than diya no fore. Benga hoçé aái fare? Undu ziya fanit zani fare de than de. Benga aái fare. Héen goitte goitte soler, soler hom mace. Yián kissá hoódde no, aibói abar. Añí kiyólla hoódde fúno. Aite aite hom mac baade sil uggúa bóle, hoddinor uaicca, sóru zoraikké de bóle. Iftari loi kessú no fán. Hone sile, sile. Silor ham óilde kura kuñri kurottú niza goijjé dóri no dó. Ehón agagura duñrer haró kura só bari fisá asé. Dor hoiccá mikká uggúa tuar de, eçe saár de. En babe speed-e zar, jet biman daban. Undu za. Dor hoiccá mikká óiba dán háite háite bóle. Enda arai faba foijjonto óibo andaze. Muta mikká óiye. Sile kiyal goijjé, silottú bóle CC camera asé. Hare kiyal goijjé? Undu zailba duñrer dere dhari maijjé de Mizrail. Dóijje gordan asé engoriya. Hare? Undu zare. Héçe tún undu zare kolima cáhadot foribo de somot hodar. Tal di sile mari mottor hoikká tuli félaiye. Zetó tuli félaiye, tular mazé zetó tule, Rosí bañdá hallói, kiyá lage né? Bengaye uçér. Benga hoódde aziya bondúttu zorur, dhoóñr bifot óiye engori ekká tane. Bondúttu benga bóle hasóri kúlla far, uçí aái no toórer. fek uwa gorí félaiye. Ek baba aite aite laásottún beun duijjare ek kuarot, ek kuarot 1200 fut mail tuli félaiye. 1200 fut tuli félaiye hone. Silor mikká unduijjare dóra. En babe giyé Bengaye dhule. Benga hoçé? Rosifura giyé ebar Benga suribar rasta asé né? Asé né? Unduijjare nizai gasór dhél uggúat boi zut gorí hár. Unduijja to mora, unduijja dóijje diya mori no zagói. Silor dóra beci hóraf. Mora. Théng bole hoóñt dito sailé lami zaito sa. Há? Ibar foran asé niki? Saádde no, ibar lore ká, hémmiká saádde rosi. Sile ki saiye? Hémmiká saádde rosi, rosi saádde unduijjar théng loi bana. Ehón rosir hémmiká, rosi than di saiye. Ki obosta sai? Honó cúnar ufa asé né? Tani saite saite Dhaka aiyé dhoóñr uggúa bengamu. Iba buijjó né, fouror sobapoti bóli iba. Dóri aste aste tani hoçé loi aiccé. Híbare ainné, unduijjare zut gorí hái baade bengare hoódde, toré aiyédde hailla iftari gorá foijjó. Hare? Unduijjare de céc gorí félaiye, bengare hoçé lottaiya. No mato ká? Unduijjare hái félaiye, hare lottaiya? Hare lottaiya? Dhoóñr gorí hoó, hare lottaiya? Benga zodi, bengar hosúri náki unduijjar hosúri? Bengar. Har hosúri? Bengattú buddí goróna accíl de. Benga zehétu fúañrat zai fare, fanit zai fare. Hé hísabe buddí goróna accíl de, unduijja táke de fúañrat. Aññí loi híte loi bondúttu aññí no, híte uggúa zat, aññí uggúa zat. Monot asé né? Aññí uggúa bengor zat, zat alada. Aiccá, bengoré unduijja zerfua dibo né honódin? Ó bade no buzé káitará. Héen goillé háñco ká bade aññí forot ói di. Aiccá, unduijjare bengor fualla boni zaibo? Honódin zaibo? Aiccá, ciyale honódin, ciyale honódin bag loi biya dola goríbo? Goríbo né? Fale asár no maribo ciyalore? Hé hísabe zat forok, ki forok? Zat forok. Yíaiyó un bengattú buddí goróna accíl de, ibá há zat no, bondú óliyo, kintu eddúr bondúttu no goróna accíl, ze bondú gorí ekko rosi loi baindé. Ki loi baindé? Bondúttu goillé rosi no banon accíl, zat forok, kintu bondú mone gorí biccác goríyore unduijja loi bondúttu goijjé, laásottú bengattú hoçé zagói foijjé? Har galot? Har galot? Aziya silor galor mazé benga giyói, laásottú bengare basi to diye. Diye hoto din? 2 din. Yar fore hoódde beci búk laiggé, toré loiyóre aijja iftar. Sile hoódde yá, toré loi cúru. E dibo né? E dibo né? Aiccá, benge zodi ref loi za, sile manibo né? Manibo né? Taré loi cúru gore. Taré loi. Ya Allah subhanahu wa taala bolen, ebar aiyó, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sura Bakara 120 nombor ayat, 120 nombor ayat. Ó kolimawala Ruáingga bái, aññí onoré ekkán hotá buzái. Yíaiyó, beng loi zendilla unduijja loi bondúttu goillé, bengor zoriya, unduror zoriya, bengottú har galot za foijjé? Har feçot? Maf diyé né? No de. Yíaiyó, honódin, ó kolimawala musolman, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yíaiyó, zodi tui kolimawala musolman, Mog bagir, Thimo Naingar guccí, Mio Naingar guccí, iín beggún beiman, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, imanor ducmon, hádisor ducmon, Islamor ducmon, Modinawalar ducmon. Hé hísabe Abu Bakror ducmon, Umaror ducmon, Usmanor ducmon, rodiyallahu ajmain, tarár ducmon, Kuranor ducmon, kolimar ducmon, tarár hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Thimo Naingar fañdot dóri, Mio Naingar fañdot dóri, tará Mogor zator fañdot dóri, tarár loi bondúttu no goris, rosi no bañdis. Ki no bañdis? Bondúttu gor gom no, tar, tar fore hísabe ki gor? Bondúttu gor direct ek kuaror mazé taré dilor hotá beggín kúli no hois. Dilor hotá kúli no hois. Hon zagar mazé mujahed asé, hon zagar mazé Kolimawala báiyain asé, hon zagar mazé ham gorér, hon zagat mehénnot gorér, hon zagar mazé training der, hon zagar mazé kolimawala mujahid, kolimawala bái, hon faárot, hon zagat, yiánoré zodi kúli hoó, tarálloi zodi afon kuwalot, Bengale unduk zone hásil goijjé faribó. Ar din, e beimanor zedin fet háli ói zaiboi, ruh háraf ói zaiboi, hédin toroloi fatiya goráibo. Hédin óde óde, zoto afon ók na keno, óde óde toroloi ki gorí dibo? Fatiya gorá dibo. Honó dino Moke honó din afon no buzibi. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohudi Nasara Mok zati afon no buzis, no buzis, afon no óibo, in honó din no óibo, óibo zodi tarár fuare tal dos, dormo falon goros. Hé hísabe añár waz san zodi video gán onora fo, ó báiyain ól, zará decót bidecót, hás gorí zará Arkanot asó, tuáñra táko baza nái, táa forer, tuáñra tarálloi gom táa foribó, táko, kintu kolimawala musolmanor hotá taráre no hoibá, share no goríba, mujahed báiyaindor hotá share no goríba, dilor hotá kúli no hoibá, hodú huzur no hoilé mare Bangladecót aizoi. Osubida nái, tarforeyó añár duara ar uggwá kolimawala báiye boine hoctó no fafan, hijrot gor. Tarforeyó talloi gom kuwalaiyóre ar uggwá kolimawala báiyaindóre hoctó dibi, en ekdin cómoi aibó, toreyó gili felaibó. Imano hárabi, gayo hárabi. Buzí faijjó tó ya? Allah añáráre hé hísabe nizor báiyor hotá ar uggwá ducmonoré share no goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe arekkán hotá hoi. Añí sob somoi hoi, duwa bak, howa bak. Yián añí fottí zagatte hotágan beggúnottú lage. Yián kitabor góthona, Urdu kitabor mazé asé, alemottú fusár loiyó, fusár luwanor fore mottobor mazé foijjé dé, Urdu tefsir cóuthi uddá fora ekkuarot. Zodi foribar cómot tákile. Bout maiyafuainde foijjé dé Urdu kitab, taráttu fusár loiyó. Asé, uzuror nagaze, duwa bak, duwa, ek cirwar cita, héilla ekkán kissá asé. Héçe leká asé, ایک چیرور چیتے نے متفق ہو کر بڑی کوشش کر کے دور دور کی بات ایک ہرن کا بچہ شکار کیا۔ Yián kissár mouzu. Duwa bake foramorco goijjé, bondú, hóde cítolla bicí dure zai no farir, búk laiggé. Hóde ki gorá za? Hóde bondú órin mate. Hóde uggúa faile dui sair din etekaf boi hái fariyum. Hóde niki hóde. Tóile ham gorí, hóde tinizon cíyar ówa foribó. Tinizon ki ówa foribó? Ezzone no fariyum. Kiyá órin dura bicí háraf. Hén hoibar thík asé. Ezzone e farottú giyé, ar ezzone e farottú giyé. Entú durani ebar hórin hoikká dur diyé. Uttor mikkáttu durani ebar doón mikká dur diyé, héçe agottu bak uba aiccé, diyé mari laha, dóri felaiyé hare. Bak dinuwa cíyar gorí, dinuwa zat, bak dinuwa zat uggúa. Foramorco gorí óre, tará tinizon ek zutti óibar, ek bong óibar, ki dóri faijjé? Hórin. Hórinoré dóri dórar mazé mari felaiyé. Bagor dóra bicí háraf. Aní óre borak gorér. Holiza hoówa, hoilla hoówa, onorár ikká kurar thaim tinnán né sairgán? Ó, éilla thík asé. Accá, thík asé. Kiyá? Eçé toboligor zate eçé odune zikir ó goré. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Uçá Allah thénga rakíc. Iín toboligor ham né? Hé, subhanallah bútore abar kurar thénga gorílo. Uçá bái re Allah hoilla rakíc. Iín Abid sábor ham né? Abid sábor ham óilde no hái habor. Zimmadaror ham, zimmadaror ham, nize no hái, ar zonore habon. Ekram mani nize no hái habon, faille insaf gorí hon. Allah buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ehón holiza óilde ekkán, ehón baiggá hoódde bondú añí háiyum. Hoódde kiyá? Toré añí mocuwara diyí de none, hórin ibá hoçé fati, añí dahá diyí, hórin faiyí. Hoódde faiyí thík asé, añí mocuwara diyí. Hétolla aiyum, tui mocuwara diyós kintu dóijji de añí. Ze bágattu añí fal maijjí, théng thung erai giyói, añár así giyói, rokto zóre, hoilla añí háiyum. Hóde no añí háiyum. E bak dinuwa diyé maramari. Kiyólla? Kiyólla? Holizalla ite hoódde aiyum, ite hoódde aiyum. Maramari di noke de, date, hóri, nok loi, dat loi, date gale hoóijje, nok bicí lamba inor. Hóri, óri ore, mari, siri, fari, bagor maramari cóñço bole boro óibo. Bana kurai kurai, rata kurai hoijja dile rokto bair ó. Hóri ore kora noi, fori táikke. Ere uçíbar ar ki nái? uçíbar ki na? Héçe zodi 10 cúa insán zane to duñraibar, céilla uggúa bóle, hétunor mazé Ayatul Kursi fori fori boi táikke gastala. Allah basa. Allah, ó Allah, tui sailé faros, itarar maramari zodi horo, añí faiyum bála. Céillar gom bóle foille. Kiyá céillar dua yó mazé mazé kobul ó. Hoi fare né tuáñra? Hoóde huzur keéngorí céilla dua goré. Zodi céilla dua kobul no óito, Imam sáfor góror kuñri gura keéngorí lottáito? Hédin na dahari, añárar mosjidor Imam sáfor sómmai kuñri gura niyói. Toi céilla Allah razi asé de no? Bái, añí ekká muhábbot gorí hoiyí de ba. Ekká kiyá zurani nuwai faniri. Beci deri no óibo, incállah. Hé hísabe céilla hoçé sai táikke. Céilla hontú táikke bage bage maramari diye horin hoçé? Añí dahái. Cúndor gorí. Botol hoçé giyé? Ó, huzur, kaim no, uda, uda asé. Ibá yó bag, ibá yó bag. Dini zone maramari diye de, horin mazé, horin mazé, ibá yó bag. Dini zone foriyóre, ucár. Eçé ar hono obosta nai. Sai táikke kintu, ki táikke? Adá boro no giyé dua, manúic ekkáttu beci matá gurar gaa zur uthé. Hóde bána melat zabi né, durus kura dibo bóle, tui za. Accá, ita to matá gurar gaa zur uthé, itare durus kura óile gom laibo né? Na matá ga gom laibo né? Itara maramari diye óra no giyói, héçe horin torin ar gom laibo né? Fori giyói, céilla bóle, accá, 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 aijja dóijje ebar. Engori dóijje, geçi dóijje hare? Horinore, bag dinúa sai táikke. Bag dinúa sai táikke, horin nuare nizargói. Horin nuare, dini zone engori engori sar bóliya, ciyalor uzu. Ciyal ótte osubida nai, tuáñra gúm zo, ar ham añí gorí. Ciyal ótte, ciyal manúic cóñço de buddí beci. Buijjó né? E buddí háçaiyóre, híba niyot goijjé, aile duñr dim. Bagor obosta buzíyore, bag dinúa en babe ze maramari diye, ciyal ótte bag dinúa no uçíbo. Ki no uçíbo? Añí mazottu horinore nizaigói buli hoi, zut gorí niye, hoçé nizadde? Hoçé nizadde? Háibolla, ciyalla nizargói. Nizaiyóre bóle, héçe zaiyóre hoódde bondú hoçé faili, hoódde fualla akika din diba loi. Ciyale bóle fuar akika dite hare loi, horinore nizai. No, ítarattú óne akika nái, toóu hoódde dile di no fare, ítarattú ki fuain tuain no óiyo. Añára de lodi, tará óile dibo diri. Ehón ciyale kiyé niyo? Horin. Hosúri ki ciyalor náki bagor? No mato ká, horin ciyalor náki bagor? Mocuwara goijjé bage, maijjé de bage, duñijjé de bage, hocto goijjé de bage, beggín gorí baade, mocuwara gorí baade, bibinno loti asór ottu duñrai baade, theng siri giyói, matár mazé agat óiye duñri, zatka mari, hocto gorí óre faárottú lamai moidanot aní, lasottú maramari diye holiza háiyum. E bage hoódde añí háiyum, e bage hoódde añí háiyum. Dini zone maramari di, lasottún horin no háiye de ciyale. Hádde hone? Hosúri ciyalor né bagor? Dhoóñr gorí no hoó ká. Ciyalor né bagor? Bagor. Kiyá? Bag dini zone zodi borak gorí háito, noóile zodi eén hoito, bondú tui há, añí gussó hái. Eén hoóde zodi milamici gorí háito, maramari di eén hoito, fáçafaçi no óito, hocto yó no óito, feto bórito, hoddin cúndor gorí gúm zai faitto, háiyoré, ciyallaye horin loón no faito. Hosúri há. Dhoóñr gorí no hoó ká onora. Fisór gúne hondin hon óibo náki aré galali gorí ditará. Bazi kessú no hoó ká. Hosúri hár? Hosúri hár? Bagor. Yá yó. Ó kolima wala bái. Ó Rohingya musolman. Ó ARSA wala bái. ARSU wala bái, ó yarer bái, Islami mahazor bái, ARSAr kolima yó uggúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ARSUr kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yarer kolima, yarer kolima honnúa, zibá nobi zon group, zibá bogoi, kolima honnúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Islami mahazor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hé hísabe aró zedún group asé, Añáttu nam nuaiyé, fottí gurufór kolima hoó. Aññí foijjí de íba, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Buhári Córif ó uggúa, beggín uggúa, dec ó ekkán, Arkan hoó? Ekkán. Ó kolimawala bái, ARSAr telfal loi, ARSUr telfal, Islami Mahazor telfal, yarer telfal, Nobi Usman gurufór telfal, telfal ó ek dhoilla, bañc ó ek dhoilla, racon ó 13 kezi, racon ó 13 kezi, telo botol ó ek dhoilla. Ó bái, dhata yó ek dhoilla, hóde huzur itará dhata ali, itará dhata hala. Óne? Smart card ó ek dhoilla, gór ó ek dhoilla, zaga yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, beggín ek dhoilla, sabon ek dhoilla. Ó kolimawala bái boin, beggín zodi ek dhoilla óde, aziya zodi añára lasottún zodi maramari di, maramari di, maramari donnor honó karon asé né? Dec hoó? Arkan hoó? Dhoóñr gorí hoó? Arkan, Rasidong, Busidong, yar fore Mongdu, Aikap, ziyán sáitor mune, Rasidong mune, sáitor mune, Mongdu mune, Busidong mune, saruwán Arkan, saruwán Arkan ekkán, beggín hoó? Ekkán. Ciyoktor, Mambarar musolman, Busidongor musolman, Ciyoktoror musolman, Rasidongor musolman, Mongdur musolman, Tombazaror musolman, Bolibazaror musolman, Cáhbazar, Foirabazar, fura inor musolman, añára loi forók asé né? Asé né? Nái. Héçe bútore ziín añára guruf así, noóile Ciyoktoror, noóile Mambarar, noóile Rasidongor, noóile Busidongor, noóile Mongdur, noóile Tombazaror, noóile Bolibazaror, e sair muner. Hó muner? ARSA, ARSU, Islami Mahaz, yare, ino aró guruf zedún asé, mune inor no? Namaz ka? Eriya, noóile zaga forók, kessú Bangladecót, kessú oinno decót, kessú Dhaha, noóile oinno zagat, noóile kessú Kutufalong, kessú Baluháli, kessú Zadimura, zaga forók, kintu dec ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, Buhári Córif uggúa, hé hísafe beggín zodi uggúa óile, beggín zodi uggúa óile, Rasidong musolman harar bái? Rosulor hádis, "Al muslimu ahul muslim." Musolman musolman bái, Kanadar musolman añár bái boin, Malaysiar, Malaysiar musolman añár bái boin, Dhahar musolman añár bái boin, Cék Madigor musolman añár bái boin, Amerikar musolman añár bái boin, New Zealand, Kanadar musolman, Australiar musolman añár bái boin, Mog farar dháke asé, Mog farar bútore asé, musolmanor dole añár bái boin. Ciyoktoror musolman, Rasidong, Mambarar zedún asé, añárar bái boin, zodi bái boinor dole, kolima añára beggín zodi bái boinor dole, tarare Rasidong, Busidongor mazé, Mongdur mazé, raite dine zulum gorer, zorai feler, dinot óile dóri niza, kessúre niza, zorai de, kessúre eri de. Cúddor maye sakki de, "Huzur, añár zer fua, añár fua uare dóri niyói, hoçé niyói hoói no fari, añár zamai uá añár muúntu horot di zorai félai. Añár zamai uá añár muúntu horot loi, horot loi zoraile ekka ekka hoctó mane beci faibo. Aññí deké fán, añáre sibi dóijje, horot loi zorai félai, añár hoiccá fua uá dóri niyói, e foijjonto nuaiyé, añár juan adá boccá gunore fiça di eri diyé, juan gunore niyói." Juan zer fua, 12 bosór ottu óre zun accíl, iínoré dóri niyé, yar fore añár zer fua nodin baade firi fai, "Ozi, hoçé geli de?" Zer fua adá foróinna, laásottún zer fua íba sina, añáre daháiye, aññí honó karone, aññí ustadottú fusár loiyóre, saiyí de héen no, bídiyo kol di fariyum né, huzure hoódde faribá, héçe hoódde óile honó karone dahár, sailo, sakki ófan, saiyí de añáre daháibo de añáttu biccác no lage, laásottún durot kol diyóre, aññí táki de añáre kessú hotá hoibó, sina daháiye, ekkená gorí deikkí de, sinaré eénbabe eéngorí félaiye, zendilla kuñri kuraiye, hagor dhuá uçé. Zendilla kuñri kuraiye, feçó óite, sina óite, dhumá óite, gaa gaa gura hagor dhuá dol gorí félaiye. Ó kolimawala musolman, raitta óile Mog bagiye, añár zer fore gaa uore hozon uçé aññí hoi no fari. Héndilla hé hísabe Rasidongor, Busidongor, Ciyoktor Mambara zeçé asé, tará zedún Tombazar, Bolibazar, Mongdu, taráre zulum goré, tará añárar maa boin né no? Tarár zuún asé né añárar ki? Taráre zulum gorédde maiyafua añárar ki? Boin. Hítarar maa, añárar maa. Tarár zerfuain, añárar boin. Tarár zerfua, añárar zerfua. Tarár ín, añárar maa. Yián zodi no buzí de óile, Rosul hoódde Islam dabi no goris. Islam dabi no gorí musolman hoódde óile, aiccá, ekkán hotá buzó. Hítara de beggúnore zulum goré rati dine, fottí din dhak marer bídiyo bidor. No dehó? Hóborot no dehó? Hóborot no dehó? Bud dhubi mori zargói. Ontú aiyér, cáfor dhiya mora. Entú aiyér, dundime hasa mora. Entú aiyér, zadi bura mora. Kergua gattala bácer, hóde Ruáingga musolman. Ruáingga musolman, zor aiya, guli háiya, hára, drum foijja, e zulum goríyore rati dine Mogore adár banaiyé taráre, taráre basaibar zimma hár? Allah, thík asé. Accá, thík asé, tóile añí ekkán hotá hoói. Tóile tuáñrar górot oin dórile nizam mari táikko, baár goille tobbir sóroba loi. Hé uçá oin kiyá no fiyór, hóde Allah oin niyóit aibó. Honódin Allah oin niyóit aiccíl asé né? Ela keén keén lagiya. Accá, Allah fire service laibo né ki eçé? No mato ká? Cesta gorór hár zimma? Cesta gorór hár zimma? Bondar zimma. Taráre ek lombor cesta gorór na. Ziín zulum gorér Arkanor bútore, taráre bason, taráre cesta gorór zimma Indiyar náki Ruáingga musolmanor? Malaysiar náki Ruáingga musolmanor? Thailandor náki Ruáingga musolmanor? Hé hísabe añárar zodi daitto asé de óile, tará guzorer, dhak marer, raite dine zulum gorér, taráre zulum gorédde, taráre basaibólla añárar zimma asé né nái? Taráre basaibólla, zalimor zulumottú basaibólla, sai Allar adda asé ek lombor. Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Ek. Dui lombor, héçe taráre basaibár zimma ek aró asé. Yárfore taráre zodi basaibólla zaito hoó, dui lomboror mazé héçe zedukkún dóngco gorér, madarasa, hefzohána, iín forok accíl né? Madarasa ofarar efarar, madarasa beggín hár? Allar. Baitullah beggín hár? Morkoz beggín hár? Toi madarasar mazé hítara letrin banaiyé, madarasar mazé fesakhana banaiyé, añárar morkozoré hítara bebsa banaiyé, raite dine ager muter, hé hísabe madarasa de mosjid iínoré hefazot gorónor zimma añárar náki Indiyar? Age hár hók? Age Arkanor hók, Arkaniwalar hók, náki oinno decir? Nombor tin. Hé hísabe hítararé raite dine baijjai zulum gorér, iman basaite muckil ói zagói, taráre imanor zimma hár? Tarár iman basaibar zimma hár? Eçé eddúror mazé házar házar kiristane zat di félaiye 9 bosórot, eçé iínoré iman basaibar zimma hár? Añárar. Sair lombor, Arkanor mazé zará jihad goríbolla goille, jihad goríbolla, nizor decólla, imani hókumot solaibólla, Kurani hók solaibólla, nizor hók loibólla, maa boinonor zulum gorédde, taráre basaibólla, zará goille islami hókumot goríbolla, Mogor gulamittú basibólla, taráre fuáñre, taráre saájjo gorón, modot gorón zimma age añárar náki oinno decór? Sairgán faiyé to, hé hísabe añárar ódde óile, añárar zodi ódde óile, yíaiyó bage bage hoijja diyóre, holizalla, holiza háiyon buli hoi, laásottún háiye de hone? Hone háiye? Hone háiye? Bak dinuwa bái bái, bak dinuwa báiye báiye maramari di. Ciyal háiye, hórin háiye, holiza háiye hone? Hórinor holiza háiye hone? Yíaiyó, ó kolimawala bái, añára zodi báiye báiye maramari di, añára zodi hoi, ARSA ye logói añára no zaiyum, ARSU ye logói añára no zaiyum, Islami Mahaz logói añára no zaiyum, Nobi Husen logói añára no zaiyum, yare logói añára no zaiyum, hénugói zodi ezzonor ezzone ehóno zodi ki hoi, insan nozore sai, báiye báiye no boni, añára zodi hoijja tuwai, ki tuwai? Híyan mani óilde añí zimmadar. Yián mani ki? Uitará hoijja dide holizalla, añára hoijja dide zimmadarilla. Ó kolimawala bái, añára zodi zimmadarilla boi táki, komandarilla boi táki, añára nizoré nize zodi nize dhoóñr buzíyoré boi táki dé óile, lasottún añára báiye báiye, ARSA dé ARSU kolima añára bái. ARSA loi ARSU loi, hoi añára kolimawala bái, Islami Mahaz, héndilla ziyarer guruf, añára beggín kolimawala bái, Kuran uggúa, Rosul uggúa, Allah uggúa, añára beggín Buhári Córif uggúa, dec ekkán, añára beggíne zodi ettefak ói ham nogorí, lasottú deccán hái felaibó Mog bagiye. Hone háibo? Báiye báiye maramari di horin háiye hone? Ciyale. Yá yó añára báiye báiye dol forok gorí zodi boi tái, dec háibo Mog bagi. Hone háibo? Mog bagi. Ó bazi ól, añárar maa boinainnoré, Rassidon, Busidon, Coktor, Mammara, Mondu, Tom Bazar, Boli Bazar, zun asé añárar maa boinain, taráre zulum gorédde, añára zodi eçé ehóno bouwor dhake boi tái, bouwor cehéra sai boi tái, zerfuar cehéra sai, fuar cehéra sai, maa bafor muúntu loi, añára zodi ehón zodi duan, market, sakori loi, bebca loi zodi boi tái, uitararé hone basaibó? Juab do. Hone basaibó? Kiyamotor maçor mazé basi faribó né honikka? Basi faribó né honikka? Hono dino basi nofaribá, nofaribá. Hé hísabe Allar duarattún basibálla Allar Rosule yián hoiyé dé, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Allar Rosule formaiyé, tuáñra beggín zimmadar, hono ek guruf no. Tuáñra beggín, tuáñra guruf forok nogoijjó. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranor mazé hoódde, ó kolimawala musolman, sahaba keram, tará báiye báiye accíl de norom, báiye báiye. Mokka ola, Modina ola, dini fathi báiye báiye ki óito de? Norom ói zaito. Kaferor muúntu sailé añáre sinor né goittí zaito. Yá yó, añára zoto din foijjonto báiye báiye, añára zoto, añárar bútore bezal tákok na keno, óil ek somoi añárattún fosad. Óil ek somoi no buzíyore óil, ki óil? No buzíyore ek din fosad óil, híyan dilor mazé no rakíyore, báiye báiye maf gorí di. Báiye báiye, صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Rosule hoiyé dé, ubá óilde bicí bála bonda, añár ummotor bútore, añár holizar ummot, zibáye hosúri fale maf gorí de, híba gauz waliyo bodola no lo, híbaye honó ekkán goijjé, híbar hosúri no sai, maf gorí de, ibá óilde añár ummot. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, aijja óti ki gorí diba? Ki gorí diba? Maf gorí di no fariyó? Maf gorí di no fariyó? Añí ekkán boro hésan dekkí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotágan aifor uzu no taniba. Añár soke dehá, añí eddúror mazé, añár nizor zubane, añár samne Kuran asé, Allah dehér. Añí kessú din age KMAT-r mazé wazot giyí, beci deri noór, ek háfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára guruf turuf no buzí, zere dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hétunor mazé añáre dawot diyóre, zebá uaye añáre dawot diyé nam no hoiyúm. Zebá uaye dawot diyé, héçe lasottú beggúne hoódde, "Huzur, ibá yarer komandar, yarer komandar, ibá Nobi Usman gurufór uggúa bout dami manúic. Ibár hotá loi Nobi Usman guruf ibáttu foramorco lo. Ibá uggúa dhendhak Nobi Usmanor. Nobi Usman báiyor huzur ibá uggúa boro dami manúic." Añí hoódde, "Ó bái, tuñí añáre hon fokke dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí guruf turuf no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán deháiye." Hoó, añár waz 22cán deháiye, huzur, añí onor waz fúni. Yar fore hétunor mazé ekkán boyes fúnaiye, ziyán Nobi Usmanor zubanor, hár zubanor? Nobi Usman báiyor zubanor boyes fúnaiye, huzure, boyesán fúno. One óite fare no buzíle añí kol di farim. Fúnir de, hoódde Moloi Iman Husenore dawot de, añí ibáre silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Añí de kibábe? Añí to añáre to beggúne hoóde, huzure ARSAr hotá hoó, thaniyóre niza goi diba. Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, BDB gore ya kemera ola tule na, ar zonottú zattú ki lage? Fosal lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe añí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggúnore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó. Añí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, añí hoói fariyum né, honikka hoói faribo né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Kiyá? Háled bin Olid roziyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, zibar nam dile Saifullah, Allar tolowar. Híbaye Uhudor moidanot uddá Rosulor biruddó, sáhaba keramor biruddó ki ducmon accíl. Jihad goijjé, zuddó goijjé, laásottú zaiyóre Rosulor fokkói, Kuranor fokkói, sáhabar fokkóire beiman loiyóre zuddó goijjé. Subhanallah bolen. Hé hísabe zodi faisala hár átot, hé hísabe Háled bin Walid jonnoti boni giyói. Maitto giyói de Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Umor, laásottú Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi banaito, لو كان بعدي نبي لكان عمر, Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Umorore Rosule yián hoiyé, خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. Rosulor hádis. Somboboti Mishkat Shorifor 2 lombor honnor mazé táibo. Hé hísabe Rosule ki hoiyé? Boro neta accíl, komandar accíl, hon fokker? Abu Jahelor fokker boro komandar accíl. Laásottún Umor Islamor komandar. Subhanallah bole. Yaiyo, añára báiye báiye zodi forok gorí, óito fare, ze báiyore añí inca gorí, ze gurufore añí forok gorí, ze báiyore añí oinno nozore sar, hóraf nozore, óito fare báiye báiye ekdin añáre buke buk bazai, añáre guli maribó de hétunot, añár muntú sina lagaiyóre, añáre basaibó. Ói no fare? Ói no fare? Toi beggín kolimawala bái, añí tuáñrare ahéri boyan, tuáñrattú maf sai, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allar Kuranor ayat, ubolli beci añár adoror bonda. يحب المحسنين mani, añár beci muhsen bonda, añár sinok, añár bukor bonda, holizar bonda, añí beci bálobaci bonda uba. Zibattún kemota táiyore kemota no dahá, cóñço ói táke. Guccá óile guccá no dahái, guccáre sole. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, añára aziya óite touba gorí, dol forok no gorí, dol forok. Beggín zedún dol asé, ín beggín añárar, beggín bái. Añárar bái, añárar ek guruf, añára beggín ho guruf? Rosulor zodi añára mani de óile, Rosulor guruf howa? Howa? Uggúa. Abu Bokkor Siddik, Abu Bokkor Siddik roziyallahu anhu. Ek somoi Abu Bokkor loi Háled bin Walid loi zuddó solle, ek somoi Abu Bokkor loi Umor loi zuddó solle, arek din foroborti zai Umore Abu Bokkore thani hoódde, añí tore bálobaci, tor dórmo bálobaci, añí tor guruf. Alhamdulillah bole. Híba óilde Umor. Yar fore hoódde Umore dairek gil maitto. Hare maitto gil de? Abu Jahellor hotá dóri giyé maitto. Zaiyóre hoódde, Muhammod, aiccílam de maitto ni, maf sai, añáre maf gorí do, añí tuáñre bálobaci. Hare bálobaci bóle? Rosule hoódde, añí toreyó bálobaci, alhamdulillah. Añí de tuáñre tolwari anle maitto aiccílam, maitto aiccílam. Añí to tuáñr ducmon, añáre Allah maf gorí dibo. Rosule hoódde, añí sakki dilam tuñí jonnoti, alhamdulillah bóle. Kiyá, tuñí zettót ki foijjó? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima fori musolman óiye, yá laásottú hoódde, ó Rosul, añí tuáñre no buzíyore tuáñr ducmon bonnilam, tuáñre maitto aiccílam. Ehón buzí faijjí de tuáñr dórmo bála, tuáñr dol, tuáñr guruf óilde sóiyi. Guruf tuáñr íba thík de, añí tuáñr fokke así. Hoódde Abu Jahel ekkán añáre hame di feçar, añí uggúa miss call diyí, hoódde za. Giyé bóle, ó Abu Jahel, óde báine ki hóbor, aiccós né ki, holla hoçé? Holla tolla ba toré háiyi. Hare hoódde? Abu Jahel hoódde kual fari giyé ga. Keno? Toré di feçaiyí de Muhammodore háito, tui abar añáre hoós, añí hoódde dol toriba betal. Dol toriba betal, toribar mazé bezal, toribar mazé maincóre kotol, toribar mazé tui kotol goitto jihadot, toribar ketabur. Toóu hoóre, añí Muhammodore bálobaci, hondilla document, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faille tuiyó kolima for, kolima zodi no foille, tui bandot boi ták goi za. Toóu tui hoóre, añí Muhammodore eçe zargói. Fare hoó. Fare hoó. Hé hísabe hínsa goríba no hono, hono dolore, hono gurufore, hotágan hoódi, toóu Nobi Húsen báiyor, bái, añáre honíkiye hono dole ebar. Yá hoódde huzur, Nobi Húsenor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre Nobi Húsenottú añí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono thiañ no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúne muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu añí Kuran dóri hoóide, kintu Nobi Húsenor zubanor hotá, Nobi Husónor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé. Nobi Husónor zubanottú hoiyé dé, aññí moulovi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahéd hísabe kobul goré fán, moulovi manúic ónor lastú dua goittó hoiyó. Subhanallah. Buaissán añáre fúnaiyé, hotá hoibar suzuk no fai. Buaissót kiyólla hoiyé dé? Aññí hoiddé íbaye kiyólla añáre bálobacé? Aññí tó mazé mazé marasáre bálobacé hoiyí. Nobi Husónor nam no loilam. Hoódde huzur, Nobi Husón báiye hoiyé dé ekkán karone, ziyán goré yían, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé dé moulovi manúic ón. Aññí dekí dé, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir goré thiañ sára, honó binimoy sára, honó dol sára, moulovi manúic óne Arkanor hotá hoó, sob somoi decór hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hók jomatolla hoi mate dé tolla, ekkán óra asé dé tolla, aññí yó moulovi manúic ónore bálobaci, dua goró, Allah zeén aññí sóir uore tákiyóre, aññí Nobi Husónore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahéd hísabe forók no gorí, añára gurufore sina bazaire ham goríbar suzuk de, moulovi manúic ónottú dua saiyí buli hoiyó. Allah hás gorí zará dua saiyé, taráre inca hásarot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye hásarot no goríbolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái hísabe arekkán hotá hoi céc gorí di. Dhake oin dóijje, ki dóijje? Ki dóijje? Oin dóijje ekkán górot. E hotágan ageyó fúinno. Oin dóijje añár bollokot. Aññí niyaito gilam. Hozzon giyé dóro, hé, fire service aiyér, ki aiyér dé? Fire service sino né? Oin niyaiyé dé gari, oin niya dé, fanir garire hoó dé Bangladecót fire service. Hoó dé fire service aiyér fún goijjí, hoó dé tuáñrattú eçé zaa no foribó, tuáñrar hame kessú no óibo, hoó dé salot oin dóri giyói. Hotá age fúno, aññí kissá hoiddé no. Nizam Bari táikke bóle beggín. Fire service ondú aiyér dé, hoó dé Baluhali kemp 10ottún aiyér. Dóijje dé Musara. Oin dóijje dé hoçé? Musara. Musara bazarot oin dóijje fire service. Kemp 10or entú gúriyóre kemp 18 be aite aite itarar nati futi uggúa táibo né furi? Héçe góror bútore asé din táibo? Fuain aiccá furi zaite ho gónta laibo? 5 minite. Oin bazile gura fuain, dhoóñr gún dur diye gura fuain hoçé bútore? Góror bútore fure, hoótte fire service aibo, boói dá furibo, náki faní mari fare, hombol sáfa di fare, balu mari fare, zeddúr fare eddúr goríyore laçí loi mari fare, oin niya furibo, juab do, sé kó asé? Fire service olla boói dá furibo, náki zeén gorí fare, balu mari fari, keta sáfa di, faní mari fari, balti mare, dala mari fare, oin niyaiyore fuain basa furibo, náki oinor gari aiyé fán tiya furibo? Nombor 2, arekkán fúno, fua uggúa foóirot óiye, aññí dekír, hoó dé fua uggúa tulí lo, hoó dé sai, ibá haré fua, hon gurufór fua, háddor bóle, hoó dé musolmanor fua, náki hindur fua, mogor fua, aiccá hát diyóre forisoy loitó dé, fua ibá táibo né? Fanit táibo né? 2.5 gónta faní há foribo moitte. 1 minite fua ibá mori no zaibo? Rosulor hádis, Kuranor ayat, fanir mazé foijjé dé ibá ze gurufór fua óibo goi, mogor fua ók goi, musolmanor fua ók, e bollokor ók, o bollokor ók, e farar ók, o farar ók, Ruáingga ók, gerami ók, híba zan ola ódde óile, zeçiyar fua ók goi age tulí lo. Age tulí lo, yián mani Islam, yián mani Islam. Age tulí lo, hé hísabe haró fua, hon dol, forisoy goitté goitté fua ibá táibo né? Zodi morile, ze saái táikke, íte ki zalem óibo, náki musolman óibo? Kiyamotor maçot zettór alem óibo goi, buzurg ókkol zalemor hátalot tulibo. Hoó de huzur, aññí háñsuri no zani de tolla, háñsuri no zanile dhak mar. Ó bazi ól, fua uggúa dhufi zargói, maiyafua uggúa gólor gói, aññí háñsuri no zani aiyó. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hé hísabe eçé Arkanot maa boinaindóre zulum gorér, zorai féler, mari féler, haçi féler. Hoó de añára zaiyum deri, saáiye na age, hon guruf za. Boói tákile asé din táibo né? Zorai félaibo, kuçi félaibo, céc gorí félaibo. Hé hísabe añára ar boói no táikkum. Islam mani Zubba no, Islam mani bana dari no, Islam mani bana tahajjud no, Islam mani bana zikir no, Islam mani bana Kuran telawot no, Islam mani bana namaz fora no, Islam mani bana toblig no, Islam mani bana madarasa no, Islam mani bana hefzohana no, Islam mani bana ine bebsa gora no, Islam mani bana zikir gori gora no, Islam mani zetunor maze Kurane zikka dhak de, híkka bair on, yián mani Islam. Subhanallah bolen. Fañs wokto namaz fora foroz, fañs wokto namaz fora foroz, Romzanor ruza foroz, jihador maze Arkanor dhak maille jihad gora yó foroz, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Bana foroz, foroz, uán gore, uán no gore. Honnán gore de? Ekkán gore, arekkán no gore. Islamot jihad gora, namaz doka, jihad gora foroz, jihad gora foroz. Hé hísabe zettót Arkan dhufi zargói, hañsuri kul no far, añára dol forok no goríyore beggín baáriyum. Beggín hon hon dhufi zargói de íba, zeçíba ók goi, añárar kolimawala bái boin dhufi zargói, za foribó né no foribó? Za foribó né no foribó? No faille óto dhak maron mani, añí zai no farir, ar báiyore mocuwara diya foribó, ó bái tui za. Añí zaibar honó kiná sistem nái, ó bái tui za. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó. Allah Kuranor maze hoó de, añí ayottún hoiyóre céc, añí ekkán hoó diya, Kuranor maze dolil asé ki na? Añáttu ekkán muki asé, homaiye to sai sai hoó duwa biccác no la. Sai foille guná óibo huzur? No óibo bole. Accá, sai foille guná óile Mizanur Rahman Azhari, no dehó, Tarek Monowar sáb, Bangladecor boro boro alem, hítara ke sai fore? Sai foron sóab beci aró. Zikká buzíba buzó, añí Kuran melli, Kuranor es óiya. Ibá ki? Kuran. Buzó né? 10 fara, Sura Touba. Ho fara? Sura Touba, 9 nombor sura, 10 fara, Sura Toubar maze. Añí onorar samne hoi, ayattún mone rakíba. Ó zará jihadore inkar goró, decót bidecót jihad no buzó, tarare hoóidde, zodi tuáñttú biccác no la, Kuranor ayattú haçi de, cótti táile, añáre galali no goríba. 28 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó Ruáingga musolman, hare hoódde? Musolman amanu mani honnín? Imandar zará foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما لكم, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم, zettót maze tuáñrare hoó, انفروا في سبيل الله, jihadolla baáiro, Arkanolla baáiro, Arkanolla baáiro, hétunor maze أثاقلتم إلى الأرض, tuáñra gór yiánore sibi dóri boi ke táko, bebsa sibi dóri, duan sibi dóri, madarasa sibi dóri, hélla sakori sibi dóri, bou fuain sibi dóri, thiañ sibi dóri óre boi ke táko. Allah dhak maredde no né Arkanolla, أثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا. Allah Kuranot ki hoiye? Allah Kuranot ki hoiye? Allah no في سبيل الله, hor rasta, Allar rastat, أثاقلتم إلى الأرض. Hé hísabe, أثاقلتم na? أثاقلتم إلى الأرض. Yiánor barir torjoma. Kiyór torjoma? Barir maána óilde, yiánor torjoma goijjé de Bangladecor Mamunul Hok sáb. Hone? Añárar Ruáinggalla torjoma goijjé de. Hone goijjé? Junaid Al Habib. Onorá netor mazé saás di saiyó. Laçi dui uggúa no tiya. Laçi loi uggúa tiya duwa. Tiya ere boyan no goré. Huzure boyan goijjé de. Ar uggúa óilde Harun Azhar sáb, Bangladecor boro alem. Híbaye ayat ibálla Ruáinggalla dhairek icára gorí hoódde, ó Ruáingga musolman, tuáñrattú ki óiye? Hare hoódde? Tuáñrattú ki óiye? Ó Ruáingga musolman, tuáñrare zettót mazé dhak mare, Arkanor zomine, hore dhak mare? Arkanor zominottú dhak mare, انفروا في سبيل الله. Tuáñrare zettót mazé baáir óito, أثاقلتم إلى الأرض. Tuáñra hore, tuáñra zomin yiánore sibi dóri, telfal sibi dóri, racon sibi dóri, gór sibi dóri gá boi táko. أرضيتم بالحياة الدنيا. Tuáñra ki yián loiyóre razi ói giyó né ki? Honnán loi? Añárare zun diye, racon, data, smart card, añárare zun no diya. Zin añárare sakori diye, bebsa diye, duan diye, añárare tel dhail, zun de, hospital za diye, iín loi ki tuáñra razi ói giyó né ki? Hone hoódde? Allah. Hé hísabe yián eddur. Añí abar arekkán hoóir, hoódde huzur añára no zaiyum. Añára no zaiyum. Zodi honíkka hoó, añára no zaiyum, zará zaibo zoggói, ze guruf zaibo zoggói, tará loi félai loggói. Allaye yiáno hoóider, "Illa tanfiru." Allah subhanahu wa taala hoódde, zodi tuáñra baáinno, "yu'azzibkum azaban alima." Añí tuáñrar hañsé eén azab foóñsaiyum ziyán sói no faribá. Boro azab. Ziyán tuáñra sóijjo gorí no faribá, tuáñra dordonák azab diyum. "Wa yastabdil qawman gairakum." Allah hoódde Kuranor mazé, añí eén uggúa dol fatháiyum, zodi tuáñra no zo, tuáñra zodi Ruáingar bútore honó dol no zo, honíkka no zo, báiye báiye zodi maramari dibo ói táko, hínsa goró, hásot goró, e guruf zouk, o guruf zouk, héen gorí zodi dolor zodi boói táko, dol forók gorí, Allah hoódde, "Wa yastabdil qawman gairakum." Añí eén uggúa dol fatháiyum, ze dolore, ze dole Arkanoré ki goríbo? Bizoy dan goríbo. Zendilla Mokka hári loiyé. Zendilla Modinattún aiyóre hone hári loiyé? Mokka ola ókkol keéngorí Modina, keéngorí Modinattú aiyóre Mokka loi sai. Allah diyé né no de? Allah diyé né no de? Hé hísabe yá Allah subhanahu wa taala hoódde, "Wala tadurruhu shay'a." Honíkkaye nuksan gorí no faribá. Honíkkaye ki gorí no faribá? Honó cizor nuksan gorí no faribá. "Wallahu ala kulli shay'in qadir." Allah hoódde, añáttu pawar asé, kudurot asé, beggín hone fare? Beggín hone fare? Añáttu kemota asé, honíkkare añáttu no laibo. Honíkkare añáttu no laibo. Yárfore foror ayator mazé hoór, "Illa tansuruhu." Honíkka zodi modot no goré, honíkka zodi añárar kudu e kemfor bútore, bair decót, oinno decót, eçé bútore Ruáinga, honíkka, añára zodi hoói, añára mujahedore malo no diyum, zano no diyum, honó laine no diyum, zodi modot no goró, "Illa tansuruhu faqad nasarahullah." Allah hoódde añí modot goríyum. Alhamdulillah bole. Hone modot goríbo? Hone modot goríbo? Allah modot goríbo. Hás gorí toblig ola báiyain ól, onoráre ekkán hotá hoói añí, zará tobligor cómot, añí onorár théngot dóri maf sai, añí yó tobligor cómoti, añí ki di? Añí yó tobligor cómoti, onorá añár hotár mazé guccá no óiba, onorá ekkán hotá hoói. Añárar tobligor mazé beci bák, azi 8-9 bosóre toblig goré, héçe hotá ekkán hoó, arekkán no hoó, ekkán hoó, arekkán no hoó, honnán no hoó de, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Ki hoó de? Allah zan edde mal loiyóre, añárar Allah subhanahu wa taala besa kina goijjé, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum." Allah añárar loi besa kina goijjé, añárar zan edde mal zodi Allare di, Allah ki hoiyé, "Bi anna lahumul jannah." Ki dibo hoiyé? Yián hoó toblig ola báiyain de. Honnán hoó de? Añárar zan edde mal hare dile? Allare don, Allah ki dibo? Híanor binimoye jonnot dibo. Hían hoó, ora gán no za. Hían mani gañththí loi, ki loi? Tor gaagán loi, gañththí loi, tiañ foicá loi Allar rastat baáir ó, tin cillalla baáir ó, cók guzarilla baáir ó, cillalla baáir ó, honnán no hoó? Eddúr hoó, yárfor Allah ki hoiyé? "Yuqatiluna fi sabilillah." Allah hoódde hoçé dibo hoiyé de, zibá Allar rastar mazé jihad goré. Subhanallah bolen. Hon rastat jihad goré? "Fayaqtuluna wa yuqtalun." Hoçé? Añára ekkán eén no hoói, añárar balotar mazé sob somoi bura buri hoó, bái, eénde no fabi, fainna gula há foille keça fura furibo. Ki fura furibo? Fainna gula forana gor, ful forana guzer, keça fura furibo, bordac gora furibo. Héçe ubáre dibo óiye Allah, zibáye haçe yó, haça hái yó, zibáye nize yó ki goré? Jihador moidanot zai, nize yó zuddó goré, haçe, yárfore nize yó haça há, cóhid ó, híbare hoiyé de, "Bi anna lahumul jannah." Híbare ki dibo hoiyé de? Jonnot dibo hoiyé de. Hé hísabe azi óite añí onorár théngot dóri maf sai, jonnot yián Allah loito mone hoilé ki diya foribo? Zan edde mal hare diya foribo? Allah ki hoiyé? Tuáñralla añí besa kina goijjí, tuáñrar zan edde mal ar, añár jonnot tuáñrar, ki diya foribo de? "Yuqatiluna fi sabilillah." Ki gora foribo? Ki gora foribo? Hon rasta? Allar rastat jihad. Fariba to incállah? Fariba to incállah? Allah añára beggúnore Allar rasta